tuaj ntov kuv txooj ntoo. Ub, saib tsob, nws tuaj ntov kuv txooj ntoo ne, yuav tau tuag cas ne. Ub, ub, tseem kwv mais tuaj mais puag pem roob thiab ne. Tuaj teem lub zog zoo no, lub zog no tib no thiab. Ub, tooj pem ploj hab ne. Koj kiag kuv tuaj loj, lug toom kuv tsev no thiab na. Kuv paub mas, nplua yuav nyiaj thiab mas foob nom kiag ces tuaj tes mus nyob kuj tsis tawm thiab mas. Cov tsov tom, Qaib mus kuv yawg seb yawg puas muaj qaib tso sib cawm nrog kuv tus no ne. Ui, noj tsuag kab mas. Noj tsuag tas ces nqa mus koj ncaws nrog lawv tus xwb. Ub, nqos tas tiag sav, ub, loj kawg. Nqos tas, tej zaum nco heev os. Tau lub qhov tawm no mas coj los txiav nees xwb ub, nqa xyuas heev. Tsam hab yuav los tog no tau saum sim ces hnub puav thiab ces nkawd peb thaij nees ces tsis laib txiav li pob. Ub, txog qhov no kiag tso. Muaj tiag loj dav thiab, haib tas tas yus na. Ua kiag nees mas muaj kiag qhov pis tawm siv. Ub, cas yuav mus qis loj ne, nrhiav lub tog tau saum ne. Ub, ub, tsis muaj tog, ub, yus nco tsis nco qab tsis tau ua tog, ub, nrhiav ntoo zaum no. Ub, lub pem no sab, lub no ntag. Ub, zoo zaum kawg li no. Ub, xam lawv tuaj ntov cov ntoo no mas thiaj laib tog zaum. Ub, yog tsis li mas ntshai yus tau tog zaum li. Tus kub puas nyob tsev ne, cov qhov rooj qhib ntshuv tsis pom neeg li. Xauj saib mas, tus tij qaib no nqa tuaj ncaws nws tus no na. Xyov tsis nco nuj nws puas tseem tshuav thiab na. Tej zaum nyob tsev koj. Ub, koj tuaj los? Ua lub niag dab tsi loj loj ntawm koj na? Lub qhov pis tawm txiav video peb ua nees os. Ua li ntawd. Koj tuaj, koj nqa qaib koj tuaj tsis tuaj tua noj los? Ub, kuv nqa tuaj tso ncaws koj tus na has. Ntuj, koj yeej pom kuv yug qaib cas? Ub, es ib sim neej no koj tsis yug qaib li los? Tsis yug li os, kuv lub qhov pis los ua nees li ua nees ces nyuam muaj nyiaj nyob ces yuav kiag qhov pis tawm no, nyiam khoom muaj nyiaj yuav qaib ncaws cas. Ua li ntawd thiab. Ub, qaib koj ces tua noj, tua kiag peb noj ces peb ua nees xwb thiab mas. Koj puas paub na, luag cov qaib no cov qaib sib ncaws zoo zoo na. Sib ncaws zoo ntag. Ua hnub puav ces yog koj puas muaj poj? Poj mas kuv muaj. Ces kuj nqa tus puav me nyuam kuj yug thiab pob. Ub, ob peb hnub tso kuv tso pom kiag los. Ua li pov pem koj ces kuv yuav tau lub no los ob hnub peb nees ces muab lub no txiav xwb tsis siv xov tooj li os. Ub, yog li ces kuv saib koj soj pov kiag pem koj ces saib lub no mas. Ub, tsis muaj tog kuv zaum ne. Khawm thiab puas muaj pob zeb mas. Ub, khawm lub pob zeb no los. Kiag koj zaum xwb na. Hnyav tshaj plaws cov lub pob zeb no na. Zaum kiag pem no. Loj tag npaum no ne. Ub, zoo nkauj thiab loj luaj na yog. Yog kawg loj heev os. Ub, es lub no koj yuav ntau los mas? Lub no kuv yog 7 lab diam. 7 lab diam? Yog mas 7 lab diam. Ub, 7 lab mas kim heev na. Ub, yog tsis muaj nyiaj peb mas kim heev tab sis muaj nyiaj lub no pheej yig dhau los siv. Peb los siv lub no tus twg tias peb tus YouTube tau nyiaj ntau uas tshooj siab npaum no ces peb mam li yuav lub tias 30 ntau lab na thiaj muaj. Ub, li ntawd thiab. Ub, yuav lub no tias ob hnub pem peb, yog peb ua nees lawv saib zog no mas peb mam li yuav ib lub koob thaij os mas thiaj haib os yog. Li thiab. Li tiag. Kuv tus neeg txom nyem no kuv pom lub no xwb mas haib heev. Kuv twb xav tias haib heev no koj tseem tias lub 30 ntau lab diam thiab thiaj li haib thiab. Tsis muaj 30 ntau lab, lub no twb yog lub haib na. Tab sis nws haib tsis tau heev xwb. Li thiab. Kuv xav tias ua ntu no pom zoo no koj cov koom fus koj li cas? Koom fus, koom fus los. Ub, nws hais keej dua thaum ub los? Keej hla thiab mas ub, kuv mas cas npab su loj li loj. Loj kuv txhais no xwb koj. Ub, loj hla. Ub, kuv txhais no me dhau yog. Koj txhais koj mas nyuam su pom meb quav no ne, hab tsis pom leeg ntau li ntau ne. Twb tsis xyaum ne, xyaum saib ntsoov lub no xwb ne. Muaj ub, yog mas ib tug nyiam muaj nyiam ib lub hom phiaj los koj ces tau nyiaj koj los xyaum saib lub no ces koj yeej tsis keeb li na. Koj ces muaj nyiaj mus kawm koom fu ne yog. Kuv muaj nyiaj mus kawm koom fu. Tsis nco koj tuaj npawg Keeb puas nyob tsev, Yaj Keeb hlob no puas nyob tsev yog? Ub, cia li kuv tuaj nws pw a. Nws pw na. Nws pw koj tuaj ib leeg xwb. Nws pw kuv tias nqa qaib tuaj tso ncaws koj tu xwb na, kuv cia li tuaj tsis nco nug nws na. Li ntawd puas yog? Ub, ces koj tsis nco coj neb ob leeg tuaj khav lub no neb yuav tau ces peb ua neej kiag xwb mog. Ub, yog li me ntsis kuv mus tsev mam li tias hais ces tuaj peb neej kiag xwb. Tuaj cia seb nws ntsia seb nws puas sim txiav kiag xwb yog. Nws ntsia seb nws puas tias nyiam ua thiab seb nws puas hais dhau. Hais dhau tab sis nyuam qhuav yuav los tab tsis paub muab tsis txiav, lawv tias txiav qhov pim tawm mas ua movie los twb zoo no tab sis yuav los los no xwb twb tsis paub koj ntawd Mes Kas ne. Li thiab. Ub, yog li xyov paub yuav ua cas muab cov txiav lub no. Lawv Mes Kas xwb mas. Kuv rov mus kawm xwb mas. Thaum kuv mus nrad mas lawv tseem paub tias qhia lub no mas cim, nias lub no mas tuag, lub no mas cim, lub no mas tuag no xwb ne. Ub, li ntawd xwb. Ub, yog muaj li ntawd xwb peb cas txiav tau. Xyov lawv tias muab qhov no mas txiav mas thiaj zoo no xwb, kuv nyiam nyiam ces cia mus yuav kiag los xwb. Paub nias cim paub nias tuag no xwb ne, koj saib ne. Tuag ne, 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 ub, cim, ne, li xwb ne, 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 li no xwb tiag. Tej zaum koj paub nias lub no mas ob peb hnub koj yeej paub nias cov no. Nias kuv nias twb cig tuaj xwb ne. Mas kuv yuav paub ib ko teg no mas, ko teg no twb mas tawm duab xwb no ne. Li thiab. Tsis paub txiav video li. Ub, tuaj ntev mus tsev tsis nyob no. Mus wb mus kuv tsev nyob no tshav kub, tshav kub ne mus. Yog mas nqhis dej mus haus dej. Tsis puab tsis paug li lub no no kim heev li thiab. Lub no luag khwv peb xyoos dhau los thiaj yuav tau no. Kuv tus qaib mus koj tsev os, ib tsam liaj tom lawm. Ub, los tas pom koj liaj tom tau cas. Ub, tus liaj nws los tsub kiag lub taub hau los tuag xwb los as. Ub, nyob saib kuv ib zaug mam mus mas. Kuv rawm maj maj mus qhia rau npawg Yaj Keej thiab ces kuv mus. Li ntawd ces pais koj hnub puas koj tuaj no. Tsis no kuv. Ua cas koj txooj ntoo loj koj twb siv ntov thaum twg na? Txooj ntawd na. Ub, kuv mus nram nroog ib as thiv no kuv mus yuav qhov pim tawm ntawd na, los ces lawv ntov li xwb kuv tseem chim heev na. Ua cas lawv ntov, lawv tsis qhia koj paub cas no? Es kuv mus nram nroog yuav qhov pim tawm ib as thiv kuv los ces pawv xwb. Kuv los kuv tseem yws kuv tias yog kuv paub mas kuv muab foob nom ces peb tau nyiaj ua neej kiag xwb os. Yog li mas tsis tau hauj lwm li no zaum no. Tab sis tsis paub tus twg ntov ces tag dawb li no xwb os. Ub, tseem ntov txooj no tas, tsis tshua cog li kuv nco ob txooj diam ne. Txooj pem ne lawv muab ntov txooj loj loj pem ntov tiag kiag thiab tiag. Ub, txooj pem no na, txooj zoo zoo pem na. Txooj pem thaum ub ces ntxoov ntxoov pem, thaum peb ua neej no na. Hnav chim siab loj. Lawv ntov tas ces tam sim no es ub txooj tshav kub tas twg li. Ub, tsis tau, tham ntev li ntev ib tsam Yaj Keeb tos tos kuv mus. Ub, koj tsev pem a, koj pem tuaj. Ub, yog tuaj tham ntev tsis nco tsev ces tas ua mus ces tuaj saib kuv. Yog no, xiam hlwb cas tus tseem yuav mus nrad thiab nrad mas qhov nram nroog ces tuaj xwb os. Koj qhov rooj rau mus saib qhov pim tom hauv tsev xwb yus na, thiaj tsis muaj neeg tuaj tuaj tshuam yus. Ub, cas qhov rooj qhib ntshuv lawm. Ub, mas mas qaib, ua cas muaj pob zeb luaj thiab. Ub, pas tas cas twb tuaj pw no ne, cas sawv tsev thaum twg tsis kaw qhov rooj thiab. Ub, kaw qhov rooj ko, ub. Mus sib hnub no sab, pw xwb. Tag kis mus laij xauj nws xwb mas.